Sa pasada kan mga bareta. Onra asing komendasyon, pigtao sa nagretirong empleyado kan City Hall. Si dating City Social Welfare and Development Officer Jaime Reblando na nagretiro kan Enero 1, tinauan nin komendasyon asin pasasalamat kang gobyerno lokal kan syudad ni Naga kan nakaaging Lunes sa pangingenot ni Alkalde John Bongat, Vice Alkalde Nelson Ligacion asin mga pag-iriba sa konseho. Inibase sa Resolution number 2015-001 na iniluwas kan Enero 13 na nagmimirar sa exemplary performance as an exceptional na serbisyo niya sa mga Nagueños. Sa entrevista kay Reblando, maugman niyang pinasalamatan ang gobyerno lokal sa pagtaonin sa iyang serbisyo. Actually, sa panahon mo na ko ma-explain ang pagmati, sobrang kaugmahan naturalmente sa ano pong kaugmahan na narecognisan ang sa imong effort sa pagserbikan mga taga-Naga as in narecognisan sa imong kapagalan sa tawang sa tuyang mga gobernantes na mga opisyales kan syudad sa pangingot po ni Mayor John Bongat. Padua, ug ako ta makakapag-relax naman ako, asikasuhan ko ng buhay ko sa kuyang mga iba pang plano sa buhay kung maghaloy pa ang buhay. Si Reblando na nagsirbe na City Social Welfare Officer 3 sa loob ni 9 na taon asin 12 taon bilang City SWDO, nagiging katabang kan syudad sa pagsirbe sa mga pobreng sektor kan komunidad sa paagi kan mga social services, partikularmente sa panahon ng kalamidad asin mga emerhensya. Sinabi pa sa resolusyon na sa iyang paninirbiyan sa syudad, matarayumpo man niyang na-implementar ang mga programa kan sanggawadan, Paskuhan sa Barangay, School for Early Education, Naga City Children's Home, asin ang iba pang mga pro-poor na mga programa. Siguro di kita magsawa na magbibo ning maray, magtrabaho ning maray, magpahiling ning kahigusan para po ang satuyang tigmamawot na pag-retire, pag-abot kang panahon, maging maray man sa satuya. Para sa Naga Ngunya News, Jeff Achas. LGU kan Mendez Nunez Cavite nagbisita sa syudad ning Naga. Tanganing maadalan ang best practices kan syudad ni Naga, nagbisita ang 12 miyembro representantes kan gobyerno lokal kan Mendez Nunez, probinsya kan Cavite sa pangingenot ni Municipal Mayor Attorney Frederick A. Vida. Sa courtesy call na sinagibo sa opisina ni Alkalde John G. Bongat, ipinaghiras ni Alkalde Bongat ang mga best practices kan syudad sa health services, agriculture, asin engineering. Kabali na ang roundtable discussions sa pagsimbag kan mga kahaputan kan mga bisita. Bali nagdigdi ang Municipality of Mendez, Cavite. Yaon si Mayor tapos itong mga opisyalis ninda, particularly from 3 departments of the municipality, agriculture, health, and engineering. So, share ta itong mga best practices ta pag-abot sa building permits, processing, licensing, asin iba pang mga proseso na ginigibo ta kung paano kita nakakamantener kang transparency and speed in the issuance of building permits and also itong mayor's permit for businesses involving the use of buildings. Pati itong drainage system, kung ano ang mga programa ta, si charging kayan sa Local Disaster Risk Reduction and Management Fund, itong pigaapod ng Calamity Fund, representing 70% of the entire fund para po sa pre-disaster and preparedness infrastructure. So gabos po yan, orulayan, pero kayan itong mga initiatives ta sa health, kung ano ang mga ginigibo ta manungod sa dengue, for example, ano ang satuyang mga interventions. Kabali na itong GIS, itong PGIS ta, itong mga dengue prone areas, particularly itong ginibutang application
na kung saan itong mga dengue victims per barangay and per zone lagta sa GIS tangarig ang maging evidence-based ang satuyang procurement asin ang satuyang mga search and destroy interventions against dengue carrying mosquitoes na nahiling ta itong downtrend kang dengue cases for the past 4 years. Presente sa Lakbay Aral sinda City Health Officer Vito Borja, City Agriculture Officer Maria Edna Bongalonta, asin City Engineering Assistant Department Head Engineer Berto Asis. Para sa Nagangunya News, RV Osma. Programa sa mas pampagprotehir sa mga kaakian, tema sa Urulay Naga City Council for the Protection of Children. Nagpaapo din sa urgent meeting kan Miyerkules sa Metro Peso Conference Room si Mayor John Bongat para sa iyang kairiba sa Naga City Council for the Welfare and Protection of Children o NCCWPC. Si Councilor Elmer Baldemoro, Chairman for the Committee on Children, iyuan kagtulod kan pagtugdok nin NCCWPC asin kang Children's Affairs Office na nakalaog sa Ordinance No. 2014-068. Ang NCCWPC iyo ang nagsasagibo nin mga polisiya para sa pagpromoter kang karahayan kan mga kaakian sa syudad. Sindaman ang nagtataon nin rekomendasyon sa sangguniang panlungsod, manunuod sa mga programang pwedeng maitulod para sa padagos na pagtulod sa rights kan lambang aki. Sa entrevista kay Konsehal Baldemoro, sa iyang pigheras ang sa indang mayor na pinag-orolayan sa nasambitang meeting. Sa ngunyan, may urgent concern ang satuyang alkalde na magkaigwan ng focus on the program on children. Sa mga na-identify itong mga program on street children and mendicant children. Kung mahiling taba kaya ngunyan, although igwa na kitang Naga City Children's Home, igwa pa manggiraray na mga aki na yaon sa gilid kang tinampo. Kaya gusto tayo matutukan, matawan atensyon and magkaigwan ng intervention. Another is on a program on health and nutrition ka mga kaakian. At the same time, itong preschool education. So sa kanya na meeting, i-divide ang council into 4 committees na itong matutok sa manlain-lain na programa. And at the same time ngunyan, itong mga opisina kang City Hall na concerned duman ma-report on the status kang program. Ang NCCWPC padago sa indang obheto na maproteheran asin itulod ang mga programa para sa karahayan kan kaakian digdi sa syudad. Sindaman magkakaigwa nin dakulpang aktibidades ngunya na taon. Primero itong naipasata na itong institutionalization kang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children na bako na lang siya through an executive order. Kumbaga establish na siya, maging isay man itong mga namamayo kang syudad ning Naga, establish na itong council. Pandua, nakabali duman itong pag-create kang opisina para sa kaakian itong Children's Affairs Office. And then igo po kitang sarupang ordinansa itong search for most child-friendly barangay, sarong award mechanism to encourage itong mga barangay na mas lalong palawakon as in i-improve itong mga program on children dahil kung marayan sa indang programa, posibleng sinda itong manggana duman sa award. Para sa Nagangunya News, John Breeze. Ika-152 na kumplianyo ni Jose Maria Panganiban isisilebrar kan mga Nagenyos sa aga. Papanginotan kan gobyerno lokal ni Naga ang selebrasyon kan ika-152 na kumplianyo ni Jose Maria Panganiban I. Inverga digdi sa siyudad ni Naga sa Pebrero 1 alas 7:30 nin aga sa Naga Central School 1 kung saan mahihiling ang sa iyang monumento. Ini papartisiparan kan mga opisyales kan gobyerno lokal ni Naga sa pangingenot ni Alcalde John G. Bongat asin sa iyang mga pag-iriba, mga department heads asin chief of offices, city youth officials 2014 asin ang mga opisyales kan 27 barangay kan syudad. Kabali man ang unified troops na binabalihan kan 9th Infantry Division, Philippine National Police, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection, Girl Scouts of the Philippines, asin man ang Boy Scouts of the Philippines. Si Lieutenant Colonel June Magbalot Jr. kang 9th Infantry Division
kabali ang sa iyang pag-iriba sa Philippine Army, handa na sa selebrasyon. Sa celebration ng Jomapa Day, ang 19th Infantry Division ay magpa-participate sa replaying activity. So kami ay magbubuo ng isang platon na magpe-perform ng replaying. Kasama na rin dito yung ating 9ID band who will be rendering yung Philippine National Anthem. Philippine National Anthem. Si Jose Maria Panganiban E. Inverga na pinagmimirar na orgulyong Bicolnon ipinamundag sa Camarines Norte kan Pebrero 1, 1863 kina Vicente Panganiban na taga Hagonoy, Bulacan at ki Juana Inverga na taga Mauban, Quezon. Si Panganiban iyo saro sa mga aktibong reformista kan kapanahunan kan propaganda. Ang sa iyang kadunungan, siring kan ki Jose Rizal. Ang sa iyang pagiging mapinadangat sa nasyon, may paparehas ki Andres Bonifacio. Asin ang sa iyang pagiging matibay sa pagsurat, may paparehas man ki Marcelo H. del Pilar. Sa Domingo, papartisiparan man inikan mga representantes kan Department of Education, Naga City Scholars Guild, Ako Bicol Scholars, Knights of Rizal, the Order of the Free and Accepted Masons of the Philippines, Naga City Senior Citizens Federation, Veteranos de la Revolucion, asin Rover Scouts of the Philippines. Nagkakapir ang mga estudyantes, mga maestras asin maestros ang maatindir hali sa Naga College Foundation, Bicol State College of Applied Sciences and Technology, Naga Central School 1 and 2, Camarines Sur National High School, Universidad de Santa Isabel, Naga Parochial School, Ateneo de Naga University, Santa Cruz Elementary School, at ang Naga City Science High School. Si Naga Central School 1 Principal 3 Francisco Leo J. Damasig nagpahayag kan sa iyang pasasalamat sa mga mapartisipar kan selebrasyon at sindagos man niyang pinag-iimbitar ang mga Nagenyos na makisumaro sa Jomapa Day. May malaking karangalan sa komunidad ng Parlang ito na dito na itayo yung bantayog ni Jomapa, ang tinagurian na heroine ng Bicol. So kami naman ang komunidad ay nagagalak na merong selebrasyon na maganap dito sa Pebrero 1 na kung saan maraming panauhin, mga opisyalis tayo ng iba't ibang sangay ng pamahalaan na pupunta dito upang makisalamuha sa selebrasyon ng ating bayani. Kanyaan po natin ang mga taga-lungsod ng Naga na sa Pebrero 1 gaganapin yung pagdiriwang ang 152 birth anniversary ng ating bayanin na si Jose Maria Panganiban. Okay. So ito na itong bantayog na ito. Nagtayo nito yung PTA pa, Philippine Parent Teachers Association. Matagal na. 1930. So ibig sabihin nun parang di pa tayo pinanganak noon. Nandito na itong batayog na ito. Kaya halos isa ito sa lungsod ng Naga o baka sa Bicol o sa Naga, sigurado ko na tayo lang ang meron nito. Pinaghiras ni Principal Damasig na maski siya na maluan ang estatwa ni Jose Maria Panganiban na monumento ni Jose Rizal. Ang estatwa, sigun ki Damasig, pinagibo kan PTA kan nasabing eskwelahan kan taon 1930. Na ako noong palagi akong dumadaan dito, akala ko nga si Jose Rizal kasi tayo mula sa nag-aral tayo, ang palagi natin nakikitang estatwa o batayog ay si Rizal. Ngayon kung di mo lalapitan siya, di mo mababasa yung mga nakaukit. So, nakuha nito na discovery ng city government natin. So, ito pala ay hindi si Rizal, kundi ito isa rin sa mga bayani na proud ng Bicolandia. Yun na nga, na natuklasan si Jomapa. Halidigdi sa Naga Central School 1 kung saan nadudukayan ang estatwa ni Jose Maria Panganiban, digdi gigibuhon ang ika-152 birth anniversary sa aga. Para sa Nagangunya News, RV Osma. Toro Affairs Reengineering Task Force, labo-labo na sa pagpakarhay kan mga mayor na tinampo sa syudad. Mas malinig, maliwanag, asim presentableng mga tinampo. Ini ang mayor na katayuhan sa pagmukna ni Alkalde Bongat
kan Thoroughfares Reengineering Task Force na pinapamayuhan ni First Lady Farah Bongat. Tuwang-tuwang sa programang ini, iyo ang Solid Waste Management Office, City Engineers Office, Bureau of Fire Protection, City Environment and Natural Resources Office, Public Safety Office, General Services Department, asin mga volunteers. Sisiguraduhon kan task force na bako sa nang malinig ang mga tinampo, kundi siring man iniligtas sa mga bihero asin publiko sa paagi ng pagbuktak ni mga taming signage, mas maliwanag na mga ilaw aro kang LED lights, asin pagputol kan mga sanganing kahoy na posibleng magkausa ng aksidente sa tinampo. Sigun kay Alcalde Bongat, ang task force magiging sibot sa pagpakarhay kan mga tinampo aro kan Panganiban, Magsaysay, J. Miranda Avenue, Mayon Avenue, asin Peña Francia Avenue. Para sa Anagangunyan News, Allen Rayondanga. Market Enterprise and Promotions Office, pigripunusir ang mga grupo na nagpapautob kan 5S Housekeeping Program. Para sa padagos na pagmantinir kan kalinigan asin kaayusan kan merkado publiko, nagkaigwanin awarding ceremony ang Market Enterprise and Promotions Office o MEPO para sa indang padagos na pag-implementar kan 5S Housekeeping Program na pigsagibo sa Activity Center kang Naga City People's Mall. Nababanga sa tulong kategorya ang kompetisyon na iyo ang wet section, dry section as in semi-dry section. Nakuanin fresh meat section ang first place sa wet section category, dry goods, footwears, and glassware ang first place sa dry section category, as in ang dried fish section para sa semi-dry category. Sigun kay Ramon Florendo, ang pamayo kang MEPO, inisarong paagi para sa padagos-dagos para sa dagos-dagos ng pagmantinir kan kaayusan sa satuyang lokal na merkado. Problema importante duman sa premyo. Ang mas importante duman itong pagmantinir katong disiplina ng kalinigan. And we have received very good feedback from the public as well as from other parts of Camarines or sa country na nagdidigdi na i-consider kitang saro sa mga pinakamalinig ng merkado publiko. So, yun ang 5S. And we will continue that for this year. Igwayan ng evaluators group. 5 members kayan. Igwaning halis sa duwang sa private sector. Igwaning itong sa SWMO. Sa KBP. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tapos si Saipa. Hindi ko kayo pwedeng sabihin because confidential yan para dahil maaraman ka ng mga section. But they will continue evaluating monthly, twice or thrice a month na i-considering just to check any time of the day and night. Presente sa seremonya sinda Mayor John Bongat, siringman ang sa iyang kairiba sa sangguniang panlungsod. Para sa Anagangunyan News, Joan Breeze. Mga nakapasar sa Civil Service Exam na pigtaokan Civil Service Commission noong Oktubre 26, nakuha na ang sa indang mga Certificate of Eligibility. Formal nang pigawad ang Certificate of Eligibility sa mga passers kan October 26, 2014 Career Service Examination na pigsagibo digdi sa syudad ni Naga. Opisyal na tigluwas ang resulta kan Desyembre 9, 45 días pakatapos na kan exam. An awarding pigsagibo sa Bicol State College of Applied Science and Technology sa pangenot ni Civil Service Commission Camsur Field Office Director 2 Jocelyn L. Marifosque. Ang Career Service Examination naglalaom na masukol ang kakayahan kan sarong tawo na maawot na maging personahe sa gobyerno. Ini ginigibo kada Abril asin Oktubre kan taon. May duwang level ang exam na iyo ang professional asin sub-professional. Ngunya na taon, 86.32% o 146,395 examinees ang nag-exam para sa professional asin ang tada para sa sub-professional level. Ang exam nag-aabot nin 3 oras sa professional asin 2.5 na oras sa sub-professional na manunungod sa vocabulary, grammar and correct usage, paragraph organization, reading comprehension, analogy, logic, asin numerical reasoning. Igwaman mga hapot hali sa Philippine Constitution asin Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees na nakapalaog sa RA 6713. Sa entrevista kay Marifosque, sa iyang pigheras ang resulta kan siring ng mga nakapasar sa eksaminasyon.
In Region 5, we have a total of 1,067 passers for professional and 106 for sub-professional. So that's 1,133. Pero that's quite only 10%, barely 10 to 12% of the total number of applicants, which I think is around 8,000 plus for the whole region. Yes. So, ilan po yung passing rate po? Passing has been 80%. 80%. Apo. Both for sub-prof and professional. Sigun pa sa SAIA, ang career service sarong importanteng plataporma para sa gustong maglaog para magserbes sa gobyerno. The civil service exam is an eligibility and it's our passport to entrance to government because there are 4 requirements. That's education, experience, training, eligibility. So if they have this already, then they just have to finish their classes, their education. Kasi it's a two-way process. There are some who have finished degrees already in college but hindi nakakapasa. Meron naman na estudyante pa lang, like most of them here, who are barely non-graduates pa, who were able to pass already the exam. And so, after na natapos sila ng kanilang studies, dinamit na nila yung eligibility requirement. Sa ngunyan, bukas na para sa mga ma-apply ang Civil Service Commission digdi sa Bicol. Ang mga application forms makukuha sa indang website as in pwede man dayuhon ang sa indang opisina sa Pili, Camarines Sur. Para sa Anaga Ngunyan News, John Breeze. Mas pinahiwas na pag-monitor ka mga presyo kan barakalon, tampo sa Urulay Canaga City Price Coordinating Council. Pinanginotan ka nakaaging Huwebes ni Chairman for the Committee on Consumers Protection na si Councilor Babet Lavadia ang sarong meeting kaibaan mga miyembros Canaga City Price Coordinating Council. Digditig tukar ang schedule para sa buong taon nindang pag-monitor nin mga presyo kan manlain-lain na barakalon sa syudad. First meeting ini yung kang Naga City Price Coordinating Council, si planning mi na ini kami kaya pigi-schedule mi yan monthly. Igo talaga kaming regular na monitoring. Tapos may mga lead agency. Pigi-schedule mi na poon ngunyan na January hanggang sa December kung si ang mga lead agency. Tapos pwera kayan mga regular monitoring pag may nagka-crop up na issue. Igo yan agad-agad siguro within dyan na week na yan issue yan. Kaya po itong agency, siya ang coordinate sa mo, malibot nga rin kami. Presente ang magkakapirang representantes haliman sa man iba-ibang ahensya sa syudad na imbwelto sa price regulation as in consumers protection, argang Department of Trade and Industry o DTI, Department of Food and Drugs, DFA, Bureau of Fire Protection or BFP as in iba pa. Digdiman ipinasabot kan konsehal ang mga issues na sa indang pinag-urulayan para sa karahayan kan mga konsumidores kang syudad. Inot-inot na issue itong na latest baga na nahiling ta kaya sa TV na ini yung dapat presyo kang tinapay, kang pandesal, dapat daan nagbaba na, dapat kaya nag-uulay kami kasubago kung sisay ang lead agency dyan ta medyo may karibungan pa ta sa Manila lang kaya baga ito si mga agency digdiyo sa local mapada sa indang memorandum or kung anong notice na igwan ang mga suggested retail price. Para sa Anaga Ngunyan News, John Breeze. Obserbasyon kan Autism Week, gigibuhon sa Naga. Ngunya na si Man ay iobserbar ang ika-19 taon kang National Autism Consciousness Week sa pangyenot kang Department of Education, kaiba ang lokal na gobyerno ni Naga. Ngunya na taon ang tema ay yung Aim High, Fly High na naglalaom na imuknaan pag-andam kan kagabsan sa mga tawong may autism. Siring man sa paagiman kan pagselebrar kaini mapapasabot ang tamang pagtrato sa sainda, asin maigiya sinda sa pagbuhay nin independente asin normal. Access to education, services, and facilities enjoyed by non-disabled person. So, ining saro sa katuyuhan kan pagsisilibrar kaning National Autism Consciousness Week. Natanganing ipahiling ta na parehas ang pagtratar kan mga aking o mga taong igwa ka aron kaning exceptionalities. Kaya nga ni ini-encourage me iton mga pamilya na igwanin mga aron kaning kaso na i-enroll sa Naga City SPED Center sa mas amay na panahon. Ta iniyo kung amay pang
na-assess, nako-correct man siya. Manlain-lain aktibidades ang giniribo para sa pagselebrar kan ika-19 taon kang National Autism Consciousness Week. Pigpuunan ka nakaaging Domingo sa paagi kan Angels Walk na nagpuon sa Plaza Quezon, pasiring sa SM City, Naga. Digdi nagkaigwanin halipot na misa asin programa na nagpailing kan mga talent kan mga siring na aki. Nagkaigwaman sindanin tour sa Eco Park kan Barangay San Felipe kan nakaaging Miyerkules na kunsai nagsagibo nin painting activity. Sa agaman, gigibuhon ang sa indang tree planting sa Barangay Panikwason na iyon naman ang masirbing closing activity para sa nasabing selebrasyon. Nagpaabot manin halipot na mensahe si Baldoza para sa kamagurangan na igwang aki na may siring na exceptionality. Kung si isay man sa mga magurang na igwanin mga aki na arog kaniyo, igwaning autism syndrome, ini-encourage misinda na i-enroll an sa indang mga aki sa Naga City Sped Center tanganing matabangan ta sinda na maging normal an sa indang pagbuhay. Ano po? So iyan lang po. Nag-aako po kami nin enrollees para sa SPED sa gabos na exceptionalities bako sa nang sa children with autism sa gabos pa. Salamat. Para sa Anaga Ngunya News, John Breeze.